É a bozaia, Serote. Давай вот это, ё-моё. Бірінші кіріп, соңғы шығып отырсын. Тастан ана қолдағы бас еттіңдер. Не берем? Не берем, неге берем болсын? А не берем ба? Не мұна, стрине ма, не мұна? А? Қалтырико жоқ па, не мұна? Өлесің ғой жаңа? Внутри есть. Какой нахуй внутри есть? Айттың ғой сөйле қалмина. Мені молодец, мені батыр. Мені. Осылай киіну керек мұны. Мен айттым ғой, ГамАЗ, ГамАЗдың ішінен ГамАЗ, ГамАЗдың трико осы, тағы трико. Сендер жүгіргеннен аурасыңдар ғой. Ше қарау керек қой кішкене. Қолбақтар қайда? Қайда қолай? Қысты кроссовка. Кроссовка тонкий болу керек. Мешок Серёж. Трико берем ба, трико киіп алғансың. Ана үстінде болмайды ма? Ал суық тиеді тия қадар. Тажағына суық тиеді, простатит боласың өзің. Уроп қалмай аласың. Ол десе не кешім ішіне? Мешоктар десе. Қанша айтамын сендерге? Ерте келдіңдер. Сендер мені күту керексіңдер. Мен сендерді емес. Тұрмдерден ақырмын. Жарты сағат сендер күтіп. Так. Реки ушли. Бар кроссовки бар аяғына. А? Неге алып кірдің? Жүгіріп кетемін деп ойладым. Етіп келдім ғой. Етіп келдің ба? Мен сендерге айттым ғой киім. Тренировочный киім жоқтікі деген. Тренировочный киіммен келеміз мында. И сендер тупойсыңдар ма несіңдер деген. Сендерге аурасыңды ғой терлеп терлеп үйге барасыңдар. Бас десе құлақ дейсіңдер. Қалай азан мен тан азанның адам көңіл күйін құтасыңдар үстіне.